Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang ada di sini, sahur, sahur. Yang di balor, begidul, belekan, bekulon, bangun. Semuanya bangun. Kalau udah bangun, bangun itu tetangganya ya. Kalau tetangganya udah bangun, bangunin lagi tuh tetangganya lagi. Kalau nggak sahur, bisa-bisa nggak puasa. Iya bu, jangan kayak cimeng bu. Sahur makan 2 piring, tetep aja kagak puasa. Lah, lu begitu Li, lu aja kagak puasa. Lah, gua ngomong fakta Ming. Lah, jangan begitu Li. Masa lu buka-buka aib gua di speaker musola? Dosa lu Li. Lah, kan gua ngomong apa adanya Ming. Ya, tapi jangan begitulah. Sama aja lu menjelek-jelekan gua di depan semua orang. Iya, emang udah jelek lu. Pokoknya kagak seneng gua. Lah, lu aja berantem Ming. Lah, ayo. Gua gak mau harga diri gua diinjek-injek sama lu. Lah, sini maju lu. Lu rasain nih pukulan kali 500 gua. Gua tangkis. Rasain ini, mampus lu. Mampus. Aduh, aduh, aduh. Gantian lah, rasakan ini, aduh, rasakan itu. Gantian, gantian. Lah, mainnya gigit kuping. Mampus lu, mampus. Buset, bocah bangunin sahur, ngapa jadi pada berantem? Emang agak semenggah sekali tuh bocah berdua. Ayo paranin Den. Biarin amatan lah. Ntar juga kalau dia capek berhenti. Dah, kalau kagak ada yang misahin, kagak bakalan berhenti tuh bocah. Lo kan tahu, cemeng kalau gigit kagak kelepas. Iya juga ya, dia kan kayak tekek. Ayo dah. Dua kecebong, emang apa mulanya lu pada berantem? Heran banget gua sama lu, bangunin sahur berdua pakai berantem. Jalinya aja yang mula-mulain duluan, Mang. Enak aja lu yang mula-mulain mukul. Kan lu duluan yang ngatain gua kagak puasa. Kan emang lu nggak puasa kan? Nah, gua resep nih, udah pukul lagi. Ngapa jadi ngadu-ngaduin lu? Abisnya kagak ada yang mau ngalah. Udah, emang bagaimana mulanya? Coba sini gua dengerin. Ini Jali, Mang, saya dikatain kagak puasa di speaker. Kan malu, Mang, didengar semua orang. Saya marah lah, harga diri saya diinjek-injek sama Jali. Kan gua ngomong fakta. Jali, jangan mau jawabin mulu lu. Kagak boleh begitu lu. Aib orang jadi berumbar. Dosa lu. Mau lu masuk neraka? Kagak, Mang. Amang aja masuk neraka sono. Bocah ya, kalau dibilangin sama yang tuaan, batuk banget. Udah minta maaf lu sama Cimeng. Kagak mau gua. Gengsi dong. Buset, bocah ya, minta maaf kagak lu? Kalau kagak, gua cukur lu kumis lu. Yalah, tahu aja ya kelemahan gua. Yaudah dah, gua minta maaf, Meng. Yaudah, saya maafin, tapi jangan diulangin lagi, Li. Yaudah ya. Nah, gitu. Sama saudara biar pada akur. Jangan berantem mulu, kayak kucing sama meong. Udah yuk, bubar-bubar, sahur. Ayo, Meng, kita balik. Ayo, Li. Ayo, Den, kita sahur. Lah, kemon. Gimana, Ing? Babanya Sari udah bisa bebas belum? Kagak bisa, Wer. Soalnya ada kasus penggelapan dana bansos. Kalau kasus penculikan soal gua mah udah gue cabut perbalnya, udah aman. Mungkin Allah pengen dia ngerasain penjara dulu kali, Ing, biar dia bisa berubah jadi orang yang lebih baik. Semoga aja bener-bener taubat babanya, biar bisa nerima gue jadi sebagai mantunya. Amin. Pokoknya gue dukung terus, kawan. Iya, Wer, anterin gue ke dealer ayo. Mau ngapain lu? Mau beli cacing gua buat mancing. Buset dah, beli cacing mah di tukang pancing, Ing. Ente kadang-kadang ente. Lagian lu blow on banget. Masa gua ke dealer mau beli cacing apa? Yang bener aja, rugi dong gua. Mau beli motor lah gua. Wih, pengen jalan-jalan lu ya sama Neng Sari? Pakai segala beli motor. Pakai gerobak es aja, Ing, biar romantis kayak di film-film. Kek. Bibir lu kempes. Romantis kagak? Yang ada dikata stres gua dorong-dorong anak orang pakai gerobak. Emang rencananya mau beli motor apaan lu? Apaan aja yang gue demen ntar. Beli Supra Badai aja, Ing. Kalau enggak, Shogun kematian. Buat ngetrek kita, ntar di BKT. Lo kira gue joki? Udah ya anterin gua. Lah, gas 12 kilo, Ing. Permisi, Bang. Ya, ada apa, Bang? Saya mau beli motor, Bang. Beli cash apa kredit, Bang? Beli cash lah, Bang. Lama kalau kredit mah. Males ngangsurinnya ke Indomaret. Waduh, kagak dapat untung banyak dong gua kalau dia beli cash. Gini bang, untuk motor yang di sini adanya yang kredit doang bang. Kalau yang cash adanya di kantor pusat. Emang saya nggak boleh beli motor yang di sini bang? Kagak bang, ini khusus kredit. Buset ya, gini aja bang, telepon kantor pusat lu sekarang. Bilang gue mau beli motor cash. Anu bang, kantornya udah nutup jam segini bang. Buset, baru jam 2 siang bang. Mungkin lagi ngabuburit kantor pusatnya bang. Au, ah gelap. Udah yuk Ing, kita nyari tempat lain aja. Ribet yang begini mah. Udah tahu gua trik marketingnya. Ya udah, nyari tempat lain aja dah. Mau cari apa ya, Dek? Waduh, ada bos lagi. Ini Pak, kita mau beli motor. Masa dijual kredit semua? Nggak bisa di cash. Lah, ini dijual cash bisa, di kredit juga bisa. Lah itu tadi kalau kata abang ini motor khusus kredit semua. Bagaimana sih bang? Kagak bos, tadi saya bilang kalau motor di sini bagus semua. Dia salah denger bos. Salah denger mata lu. Udah yo Ing. Lain kali yang jujur bang, kalau dagang. Yang tadinya laku gara-gara lu ngoro jadi kagak laku kan. Gini aja deh, Dek. Maklumin aja dah anak buah saya. Mungkin dia butuh uang tambahan buat bertahan hidup sehari-hari. Kasihan istrinya lagi hamil tua. Gini aja dek, gimana kalau adek jadi beli motor, ntar saya kasih dopres berupa gunting kuku. Buset, kagak sekalian dopresnya korekan kuping. Udah nggak usah pakai dopres-dopresan pak. Untung bos lu baik. Kalau kagak baik, gua garot lu. Iya bang, maaf bang, namanya juga hilap bang. Hilap jangan tiap hari bang. Ya udah dah pak, saya ambil yang ini pak. Oke siap, layani dol. Nih buat lu bang, buat lahiran bini lu. Besok-besok yang jujur ya bang. Lah, yang bener ini bang. Bener bang, masuk goroh. Ya Allah, makasih bang. Pokoknya saya akan lebih jujur lagi dah ke depannya bang. Ya udah saya balik dulu bang. Ternyata di balik wajahnya yang jelek ada hati yang begitu lembut seperti kapas. Ayo dong Ing, kita ngabuburit jajalin motor baru. Kali aja ada janda-janda kesasar. Kikik. Iyalah, demen buat janda lu wer. Au ngapa Ing? Kalau sama janda, gue resep aja ngetah. Kalau nge perawan, kagak bergairah gua. Kikik. Wih, motor baru nih. Mantep bener dah Mang Toing. Makin lengket aja dah Cing Sari ini mah. Kayak lem Korea ya, Meng. Wah, lu mau motor baru juga, Meng? Mau, Mang. Kalau dibeliin mah. Ntar gue beliin lu. Asik, Mang Duer emang paling baik dah. Paling ganteng, paling-paling dah pokoknya. Tenang aja lu, Meng. Ntar gue beliin motor-motoran topeng monyet. Cocok lu, Meng, pakai motor topeng monyet. Tinggal gue kasih rantai doang dah. Jadi dah topeng cimeng. Wah, kagak mau modal apa lu, Mang? Saya udah serius banget. Kak. Udah yuk kita ngabuburit. Sekalian jajalin motor baru. Gue pakai motor lu aja, Wer. Malu gue pakai motor baru. Kagak pede gue. Udah, gue aja yang pakai motor lu, Ing. Kali aja ada cewek yang tergoda sama gue. Saya ajak, Mang, pakai motor baru. Kali aja saya dapat bini lagi. Ya udah ya. Udah Wer, ambil motor lagi dah. Ya udah tungguin bentaran. Enak juga ya motor baru. Tarikannya kayak perawan umur 17 tahun. Iya, Mang. Saya juga jadi merasa muda lagi nih. Lu mah lahir udah tua, Meng. Kek. Wah, ada cewek tuh. Awas, gue yang godain, Uk. Kali aja jodoh gue ini. Kiu. Cewek, godain abang dong. Apaan sih, Bang? Kampungan banget deh. Kalau mau godain saya, minimal KLX dong. Masa cuma modal Vespa budut, bawa kecoa mau godain saya? Ngaca, Bang, ngaca. Buset. Kalau sama Kak Uk mau nggak, Neng? Nah, ini baru nih. Motor KLX, muka pas-pasan. Itu cowok idaman banget. Ini nomor telepon saya, Bang. Nanti malam telepon saya ya. Kita teleponan sampai imsak. Oke, siap, Neng. Wah, kakak. Kali ini lu gak bakal bisa berkutik, Wer. Cewek zaman sekarang mah gak butuh ganteng. Yang penting motornya yang ganteng. Lagian kalau motor gua keren juga, tipe gua bukan cewek kayak dia. Dasar cewek jadi-jadian. Kakak. Wah, kakak.